Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni. Ko e ʻaho 17 ena ʻo Sānuali 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu ki he polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie mei hotau fonua. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni te u talanoa ai ki he tukuʻau mai ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga pea mo e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua ʻi he vahaʻataʻu ʻo e taʻu 1520 ki he taʻu 1650. Pea kapau te mou fehuʻi mai kia au ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai e vahaʻataʻu ko eni, pea te u ʻoatu pē ha kiʻi poini mahuʻinga pē ʻe taha. Koeʻuhi ko e vahaʻataʻu ko eni, ko e kau Tuʻi Tonga ʻi he taimi ko eni, ko honau principal wife ko e ʻofefine kinautolu ʻo e kau Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua ʻo e kuonga ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻe mahino lelei ʻa e kaveinga ko ia ʻi he taimi te u aʻu atu ai ki he kakano ʻo e polokalama ko eni. Kae tuku muʻa ke u kiʻi talanoa atu ki he hohoko ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga ʻi he vahaʻataimi ko eni, he ʻe tokoni ia ke toe mahino ange ai ʻa e kaveinga ʻoku ou talanoa ai. Ko e vahaʻataimi ko eni, ko Tapuʻosi ʻUluaki, ko e Tuʻi Tonga hono 28 ia. Pea ʻosi pē ʻa Tapuʻosi ʻUluaki pea hoko atu ki hono foha ko ʻUluakimata ʻUluaki, pea naʻe ʻiloa ko Teleʻa, ko e Tuʻi Tonga hono 29 ia. Pea ʻosi pē ʻa ʻUluakimata ʻUluaki pea hoko atu ki hono foha ko Fatafehi, ko e Tuʻi Tonga hono 30 ia. Pea ʻosi pē ʻa Fatafehi pea hoko atu ki hono foha ko Tapuʻosi Ua, pea naʻe ʻiloa ko Kauʻulufonua Tolu, ko e Tuʻi Tonga hono 31 ia. Pea ʻosi pē ʻa Tapuʻosi Ua pe ko Kauʻulufonua Tolu, pea hoko atu leva ki hono foha ko ʻUluakimata Ua, ko e Tuʻi Tonga hono 32 ia. Pea kimuʻa ke u talanoa ki heʻenau principal wife, te u fakafoki ʻeku talanoa ki he laine ʻo e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua. Ko e vahaʻataimi ko eni, ko e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua naʻe pule ʻi he vahaʻataimi ko eni, ko Vakalahi-moe-ʻUli, ko e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua hono nima ia. Pea ʻosi pē ʻa Vakalahi-moe-ʻUli pea hoko atu ki hono foha ko Moʻungātonga, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika ono ia. Pea ʻosi pē ʻa Moʻungātonga pea hoko atu ki hono foha ko Fotofili, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika fitu ia. Pea ʻosi pē ʻa Fotofili pea hoko atu ki hono foha ko Vaea, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika valu ia. Pea kimuʻa ko ē ke u talanoa ki he kau principal wife ʻo e Tuʻi Tonga, pe ko e kau Tuʻi Tonga ko ē naʻa ku ʻosi lau atu, ʻoku ou fie ʻoatu ʻa e poini ko eni ke fakamaʻu ki ai ʻetau fakakaukau. Ko e tukuʻau mai ko ē ʻo e kau Tuʻi Tonga, ko e taha ʻenau tradition ʻanautolu, kuo pau ke nau mali nautolu ia pea mo e tāupoʻou Haʻamoa. Pea ko ʻene aʻu mai ko ē kia ʻUluakimata ʻUluaki pea naʻe ʻiloa ko Teleʻa, ʻa e Tuʻi Tonga hono 29, naʻe motu leva ʻa e foʻi tradition ko ia. Kae kamata leva hono ʻomai ʻa e ʻofefine ia ʻo e Tuʻi Haʻatakalaua ke hoko ko e principal wife ʻa e Tuʻi Tonga. Pea naʻe anga pehē ni ia. Ko e ʻofefine ʻo Vakalahimoheʻuli ko Talahiva, naʻe hoko ia ko e principal wife ʻo e Tuʻi Tonga hono 29 ʻo ʻUluakimata ʻUluaki pea naʻe ʻiloa ko Teleʻa. Pea ko e ʻofefine ʻo Moʻungātonga ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika ono, ko Kaloafutonga. Naʻe hoko ia ko e principal wife ʻo Fatafehi, ko e Tuʻi Tonga hono 30. Ko e ʻofefine ʻo Fotofili, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika fitu, ko Takala. Naʻe hoko ʻa Takala ia ko e principal wife ʻo Tapuʻosiua pe ko Kauʻulufonua Tolu, ko e Tuʻi Tonga hono 31. Pea ko e ʻofefine ʻo Vaea ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua fika valu ko Toa. Naʻe hoko ʻa Toa ia ko e principal wife ʻo ʻUluakimata Ua, ko e Tuʻi Tonga hono 32. ʻOku ou ʻomai e ngaahi ʻū moʻoni ko ia, he ko e ngaahi ʻū poini mahuʻinga ʻoku ou fie fakamaʻu ki ai ʻetau polokalama ko ē he ʻaho ni. ʻUluaki, ʻikai ke toe ʻomai e kau principal wife ʻa e Tuʻi Tonga pea mei Haʻamoa. Kae fetongi ʻe he Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua ia ʻa e foʻi fatongia ko ia, ʻo kamata pea mei he ʻofefine ʻo Vakalahimoheʻuli ʻa Talahiva. Poini hono ua, ko e foʻi ngāue ko eni naʻe hokohoko mai ia ʻi ha toʻu tangata nai ʻe nima. Pea ko e toʻu tangata ʻe nima ko ia, ko e fatongia pē ia ʻo e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua ʻi he taimi ko ia, ke nau provide pe ko ʻenau ʻomai ʻa ʻenau ʻofefine ke hoko ko e principal wife ʻa e kau Tuʻi Tonga. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e polokalama he efiafi ni, he ʻoku lava ke tau sio leva ai ki he ngaahi liliu naʻe hoko ʻi Tonga. ʻIkai ke ngata pē he foki mai ʻa Tapuʻosi ʻi he taʻu 1520, ʻo toe fokotuʻu ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Lapaha. Ka toe hoko ʻa e foha ʻo Tapuʻosi, ʻa ʻUluakimata ʻUluaki, ke mali ia pea mo Talahiva, ʻofefine ʻo Vakalahimoheʻuli, ke toe tuʻusi ai pea mo e foʻi tradition ko ia ke hoko pē ko e mali pē ʻa e Tuʻi Tonga ki he kau tāupoʻou Haʻamoa. Ngata pē ia ʻi he laine ʻo Tapuʻosi. Ne aʻu mai pē ko ē kia ʻUluakimata ʻUluaki pe ko Teleʻa, pea kamata leva mei ai ʻa e mali ʻa e Tuʻi Tonga ki he ʻofefine ʻo e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku tokoni atu e polokalama he efiafi ni. Pea te u hokohoko atu ai pē ʻi he hisitōlia ko eni. Ka ke manatuʻi kapau ʻoku ke manako ki he ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua, pea ke kātaki ʻo subscribe mai ki he sēnolo ko eni. He ʻe hokohoko atu hono ʻoatu e ngaahi talanoa fungani ko ia. Tau piliote ai muʻa ʻi he efiafi ni. Leveleva e fetapa. ʻOfa atu.